bitirişi yapamadık, patladık. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunları çok aradım, sonunda buldum. Gördüğünüz gibi Pudding Keycaps HyperX benim muhteşem klavyem HyperX. Bunun tabi Türkçe karakter meselesi, görüyorsunuz. Bir sorun bu klavyelerde. Keycap meselesi vardı. Onu vuramadım uzun bir süre. Geçen gün MediaMarkt'ta denk geldi. Aldım direkt. Biraz tuzlu fiyatı ama yani 480 lira verdim. Fakat farklı bir yapısı var. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Bu arada tabii şu gördüğünüz efsane sıvıyla da bir bakım yapmış olacağım klavyeye. Çünkü bu klavye de maalesef çift basmaya başladı bazı tuşlarda. Yani bu klavyelerdeki çift basma sorunu, bu mekanik klavyelerde o kadar kafa ağrıtıyor ki. Sonunda parantez içerisinde belirttiğim ayrı bir video yapacağım. Yani optik bir mekanik klavye aldım sonunda. Asus'un optik switch. Onun da kutu açılışını sonradan yapacağım. Ama şimdi acil önce şunu bir takmam gerekiyor. Evet, keycap. Bu şekilde çıkıyor gördüğünüz gibi. Tuşlar. Onca emekle taktığım şeyi de bir saniyede çıkarttım. Bravo tek kelimeyle. Çok çok bravo. Yani çok çok sinirleniyorum. İnanılmaz derecede sinirleniyorum. Yani oraya bunu takmak için o kadar uğraştım. Ondan sonra yani sinirlenmemek elde değil. Keyler, bunları buradan nasıl çıkaracağız? O da bir soru işareti. Gerçekten görüyorsunuz. Şimdi önce nasıl bir çalışma sistemi uygulayalım? Çok daha hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Hani ESC'yi çıkarıp ESC'yi takayım. Bir temizlik. Taka taka gitme mantığı uygulayacağım. Ama Türkçe keylere öncelik verebilirim. Bir de HyperX'in bakalım şu karakterleri ne yapmışlar. Yani şu işaretler var ya burada. Acaba onlara ne yaptılar? Hemen şuradan bakalım. F tuşları nerede acaba? F tuşları burada. F7, F8, F9'lar burada. Fakat sorunlu. Bakın F tuşlarında şey yok. Gördüğünüz gibi. Bu karakterler yok. Bu da pek hoşuma gitmedi açıkçası. Önce şu Türkçe karakter kısmından başlayalım. Tuşları büküyoruz. Evet, space bar. Şimdi tabii mesela space bar. Şunu çıkarıyorum. Eski space bar. Ona birazcık destek vereyim mi? Çok mutlu. Klavye bundan sonra ilginç boyuta geçecek. Evet. Geliyoruz. Yenisini takıyoruz. Oldu mu? Evet, çok ilginç. Biraz daha yüksek oldu. Ben mi yanlış taktım? Bakın bu şekilde çıkarıyorum.
Ama bu şimdilik kalsın böyle. Şurayı çıkarayım. Şuradan yukarıya doğru gideyim. Komple yukarıdan aşağı mı gitsem ya da nasıl bir yöntem uygulasam, şu an kafam epey karıştı. Bir de şöyle bir olay var. Burada ne yapmanız gerekiyor? Türkçe klavyeyi koymanız lazım ki karşınıza. Şuradaki şu gördüğünüz Türkçe klavye. Ondan referans olarak tabii ki şu tuşları. Mesela bakın. Backspace'in yanında ne var? Bu tuş var. Böyle gideceğiz. Böyle ilerleyeceğiz. Evet, şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Şöyle. Şimdi Enter. Hadi Enter'dan başlayalım. Fakat ben şunu kullanmayı bilmiyorum. Mesela şu nasıl kullanıyor? Yani şununla şöyle. Güzelmiş bayağı. Çok iyi. Peki şurada gayet iyi. Bakın bunu da ilk kez kullandım açıkçası ve bayağı hoşuma gitti. Şimdi mesela Ü'yü bunun yanına basacağız, takacağız. Ama ben ne yapıyorum? Burayı komple çıkarıyorum ki bir temizlik yapma imkanım olsun. Şimdi otomatiğe bağladım iyice. Korkusuzca çıkarıyorum çünkü elimde referans var. Diğer klavye. Evet, görüyorsunuz. Kirlilik durumuna bakıyoruz. Kirlilik ne kadar kirli? İşte böyle kirleniyor. Görüyorsunuz ne seviyede bir kirlilik var. Şöyle bir temizlik yapılması zorunlu. Mekanik klavyenin de bu temizlik tarafı diğerlerine göre avantajlı gözüküyor. Artı şöyle yapsam çok gitti ya. Şunu biraz hafif basamıyor muyum ya? İlla böyle adamı. Bak, görüyor musun? Oho, çok kötü ya. Çok kötü. Yani iş uzuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı bir uzun sürecek tipte bir iş. Bakımınızı kendi aletinize yapıyorsunuz. Bu tabii aslında keyifli bir iş olabilir. Bu sizin hani bir nevi, nasıl söyleyeyim, silahınız gibi bir şey oluyor. Pusat ismini vermiş Monster. Türk firması olunca Pusat da kılıç. Yani ilginç. Aslında mantık çok güzel bence. Pusat diyor. Bir oyuncu olsan, bir coder, kod yazan birisi, ne olursa olsun, ofis çalışanı bile olsan, bu aslında hakikaten en ihtiyaç duyduğun alet. Bir numara. Olay burada dönüyor yani. Şimdi bu F tuşlarını buraya koyduğumda bu şekilde bunların üzerindeki medya özellikleri devre dışı kalıyor. Bu işte hiç işime gelmiyor benim. F tuşlarını bu yüzden kenara bırakıyorum. Şimdi öncelikle şu Enter. Enter'ı koyalım. Burada da şimdi tam hizaya getirme kavramı var yani. Tam. Bir dünya, hani bakalım para verdik ama nasıl olacak acaba?
Evet arkadaşlar, tuşları değiştirme işlemini bitirdikten sonra klavyenin son durumu bu, görüyorsunuz. Gayet muhteşem gözüküyor. Şöyle farklı efektler denersek. Gördüğünüz gibi ışık muhteşem bir hava kattı. Yani o beyaz alt tabaka gerçekten ayrı bir atmosfer katıyor klavyeye. Ve hani insan şu soruyu soruyor. HP Gaming 800 marka klavye, bu kanalımda incelediğim ucuz bir mekanik klavye ve gayet efektif, insanı üzmeyen o klavyenin fiyatı 500-600 arasında değişirken bu tuşlara 480 vermek değer mi? Bence değer. Çünkü elimdeki klavye son derece kaliteli bir klavye ve İngilizce tuşları var bunun normalde. Böylece onu Türkçe'ye çeviriyorsunuz. Bir de üstüne bu görsel şölen, bu ışık şöleni yanında bonus geliyor. Evet. Durum bu arkadaşlar şu an. Fakat videoyu bitirmeden önce enteresan bir test yapmak istiyorum. Sesi duyuyor musunuz? Gördüğünüz gibi klavye ile piyano çalabiliyorsunuz. Şu an online virtualpiano.net şeklinde bir siteye girdim. İşte böyle piyanoda çalabiliyoruz. Fakat bu benim kendi arada sırada zevk almak için yaptığım bir hobivari aktivite diyerek bu videoyu da burada bitiriyorum. Ama bayağı çalıştım şu şeyi çalabilmek için, bu müziği. Bu arada kendim tahmin ederek sesleri çıkarttım. Hiçbir müzik bilgim yok. Sıfır nota bilgisiyle. İşte mekanik klavye ve virtual piyano, dijital piyano, birazcık da ufak yollu bir hevesle açığa çıkan sonuç. Ama klavyenin tadını çıkarma adına bir aktivite. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.